majestueux et fort comme l'airain. Sur un sommet sacré qui domine le monde, cette mer inconstante où s'égare la sonde, un vieillard rayonnait d'un éclat souverain. Il rayonnait au bord de l'onde universelle, projetant un reflet céleste sur les flots, un regard inquiet suivant les matelots, sur le pont du navire où l'écume ruisselle. Il dépassait les rois de son front génial. Rien ne le retenait à notre argile impure. Pour façonner son corps étrange, la nature semblait avoir choisi le bronze et le cristal. À tous les vents du ciel, il jetait la semence, du droit, de la sagesse et de la vérité. Et ses enseignements avaient la majesté des grands cieux étoilés de la mer immense. Il avait la vigueur de l'arbre altier et fier, dont le fauve ouragan ne peut ployer la cime, et 5 lustres durant, debout devant l'abîme, il nargua les clameurs des vagues de l'enfer. Le saint vieillard savait conjurer les orages, les fronts les plus altiers s'inclinaient sous sa main. Le pèlerin croyait du vieil érable humain sentir tomber sur lui le plus doux des ombrages. Sa langue avait touché le charbon de l'autel qui fit frémir jadis la lèvre d'Isaïe. Par son cœur ouvert, la sainte poésie de l'hymette laissait à flot couler le miel. Humble comme Jésus, grand comme Zoroastre, serein dans la tempête et devant le tombeau, au-dessus de son front il dressait un flambeau, versant sur l'univers l'éclat d'un nouvel astre. Rien n'altérait son calme et sa virilité, et l'âge vainement le fouettait de son aile. Sa tête rajeunie à chaque aube nouvelle se nimbait des reflets de l'immortalité. Il rayonnait toujours de sa chaleur première. Il nous semblait des ans désespérer l'effort. Il devait cependant succomber, et la mort, hier a terrassé le colosse lumière. Sa chute a fait frémir toute l'humanité, et c'est gisant au pied du vieux trône de pierre que le vieillard auguste apparaît à la terre dans toute sa splendeur et sa sublimité. Il est entré déjà dans l'éternel silence. Nul ne le verra plus enseigner, bénir, mais de l'arbre tombé vivra le souvenir, car sa grande ombre remplit le siècle qui commence.